Laissez-vous emporter dans le monde fantastique des rêves. And now, Disney Dreams. La magie de la deuxième étoile peut nous faire voyager au travers de nos rêves. Wendy, it's time to fly into a world of adventure, to places beyond your wildest dreams. All we need is faith and trust. Oh, and a little bit of dust. Pixie dust. Avec la poussière d'étoiles. Hey, Jean! Tinkerbell! Where are you? Clochette! We need you, Jean! Clochette! Tinkerbell! Tinkerbell? Hey, Shadow! Come back here! Peter! Ton ombre s'est échappée! Oh, Peter! Spilling out. Come back! I hope you know C'est la fête, c'est la fête, service garanti un mais des petits papettes, chérie et nous, on va y go west. Plat du jour et un peuple, ici on sert à tout heure, cuisine au pain, c'est la meilleure. Et voyez, moi je suis connaisseur, tout le monde chante, tout le monde danse, oui Marcel, ça c'est la France, à bon dîner ça vaut mieux un coup de trompette. Prenez donc la venue, et quand vous l'aurez vu, on fera la fête, ce sera chouette, Marinette.
vie, mon cher. La plus belle vie. Ne reste pas coincé dans ta bulle. Il est temps d'en sortir et de goûter à la vie. Thank you for choosing Magic Carpet for all your travel needs. Don't stand until the rug has come to a complete stop. Bye now. Bye. Stand in the spotlight. Got the
is lifted, and their hearts to see the light. And it's like the sky is blue, And it's warm and real and bright, and the world is somehow shifted. All at once, everything is different. Now that I see you. Now that I see you. Don't you disrespect me, man. Don't you dare make or deride. You're in my world now, not your world. I got friends on the other side. He's got friends on the other side. Regardez un peu qui est au bout de mon crochet. L'ombre de Peter Pan. Je t'ai attrapé, petit garnement. Et où est-ce que tu as l'intention d'aller?